D pʋɩs la fãa gill ne woto wẽnde Télévision 3 TV gɛtba rũndã yaa arzũm sõngo n kõ Burkina Faso kristẽedbã fãa gilli tɩ d na n wilg lame tɩ sẽn na tõoge tɩ yɛla fãa gill ken to-tondre. D na n deng wilg lame tɩ Burkina Faso tʋʋm nol ninga sẽn dɩkd n geta gos neerã moẽnda na paam zã-sõnga sẽn sakd Cour des comptes paama na paale t'a yʋr boond t'a Latin Poda. Ad yɩ yʋʋm sar-kiuugu rasem 14 yʋʋm 361 pʋgẽ la b na n tõoge n yãk nin-kãngã soaba la yɩ yʋʋm vẽkra kiuugã rasem 14 la Burkina Faso tẽngã taoor soaba na n dɩk noore n tik sebre t'a Ale Poda na n kell n leb Cour des comptes taoor soaba. Dẽn yaa la Musa tʋʋm ne fa kiuugã rasem 14 yʋʋm 314 pʋgẽ la b na n tõog n luglg nin-kãngã soaba a tʋʋmdã taoore yaa Cour des comptes naaba naas n soab la wotondre bãmb sẽn na n deeg tʋʋmdã yaa kiuug 11 loogr poore sã ne tʋʋm noor kãnga sẽn dag n pa tar taoor soaba bɩ d bãng sẽn yɩ to-to. Yi Burkina Faso tẽngã taoor soaba lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba leb paas Assemblée nationale la taoor soaba gos neerã ministre dãmba roagdba la tʋm n taas taoore la b sẽn na n tõoge n zĩnneg Burkina Faso tʋʋm noolã ninga sẽn geta sɩl-fãntã wã koglga sẽn sakd Cour des comptes pipi taoor soaba a Latin Poda tɩ bala yaa nin-kãngã soaba yella tõnd sẽn gomda a wẽename la pʋlem t'a na n tʋma a tʋma wala sẽn segd to-tondre yaa pipi naaba a naas n soaba b sẽn yãke tɩ b na n zĩnd tʋʋm noor kãngã taoore a Latin Poda bãmb na n tõg n ges tʋʋm noorã siglg yelle modg tɩ yɛla fãa gill kẽnd wala sẽn segd ad b sẽn na n tõog n yãk nin-kãngã soaba botondra tɩ b zĩnd tʋʋm noorã taoora ad pa yɩ bũmb sẽn yɩ faag-faag ye tɩ bala d sã n na n ges bʋ-kaood bɛda neb n paas procureur général bãmb fãa tõogame n kes b tagsgo a Latin Poda zugu a tʋmd n taasã fãa sakame tɩ yaa yẽnna n tõe n zẽnd sã ne tʋʋm noorã taoore tɩ yɛla fãa gilli kẽnd wala sẽn segda bãmb sẽn dɩk koɛɛga b wilgame tɩ pipi sẽn yaa yãgb ne bãmba yaa sẽn kẽnd ne kibe wã kɩsg zĩig wã rẽndame tɩ yel-kãnga b lebg n tʋma zug n paase. Burkina Faso avocat rãmba sul kãsenga sẽn boond tɩ Ordre des avocats du Burkina bãmb wilgame tɩ bãmb sũ-noomã wʋsgo neb sẽn yãka Latin Poda tɩ na n zĩnd Cour des comptes taoore ada roga tuiiri yaa nego commune rurale wã b kẽesã yaa ne sariwa tʋʋm noorã pʋgã yʋʋm 198 n sɩng ne wakat kãnga a tʋma tʋʋm buud toor-toor sẽn kẽede sariwa no-kẽndr gãnegr pʋgẽ a yɩ b sẽn boonda soab tɩ juriste référendaire n kõ sul kãseng la ninga b sẽn boond tɩ Organisation pour l'harmonisation en Afrique du droit des affaires OHADA a Bigia Côte d'Ivoire sʋʋga nan tɩ Burkina Faso tẽngã taoor soab wa tik nug yʋʋm vẽkrã kiugrã sẽn 14 sẽn rooga ad nin-kãngã soaba rag n yaa sagenda n be Cour des comptes zak pʋgẽ na n kosa d soaba wẽn tɩ b zĩnnega ne laafɩ sẽ loogrã pʋre d neme tɩ sã n ne lagm n tar sulla ninga sẽn sakda Coalition pour un Burkina réconcilié et paisible CBRP koɛɛ-koɛɛga bãmb sega kiba kɩtba la Musa tʋ ne fa kiugrã sẽn 14 wagd kãndre b tika koe zugu sugr kũuni sõẽa na lebg n pẽneg taaba sẽn kẽ t'a sob n todsa zabra wɛɛngẽ bãmb yiiba wotondra b lebg n wa sã yaa ne a tʋma sãnkar bʋ-kodra sẽn komse n kõb tagsg zĩ-kãnga a Ani Gladys da a Salimatu Zongo leb n paasa Béranger Zambelengo takda yalengo. Sũn ning yʋr sẽn sakde Coalition pour un Burkinabé réconcilié et paisible koɛ-koɛɛga CBRP rãmba zẽgsa koeese kɩbɛ kɩdbã taoor n wilgi t'a tõma sãn ka ne 13 sẽn koot tɩ b na n tõg n kaooga bʋʋda avril kiuga rasmã yoob n looge n wilg tɩ b pagda Blaise Compaoré sẽn Kafando ne Gilbert Gengere b yõ tɛk botoon-rãmb sã ne bãmba b wilgame tɩ yaa bũmb sẽn ketde tɩ lagm n tara la vɩɩm n tara a yaa toogo. Amma zu-tɩm toore sẽn yaa RPT taoor soaba wilgame tɩ nin-buiidã sẽn na n sog taaba rẽ n na n tõoge tɩ nin-buiidã wʋm tab leb leoog n kõ tab sugra Burkina Faso kanda a tõog y bũmb sẽn na n yɩ sɩda. Tõnd président maan zĩka wã a ne bɩ conférence de presse ne neb nins fãa sẽn wa yãmb zogl n tõnd fãa sãn naag taaba tõnd tẽngã tɩ n paama laafɩ wa yãmb sãn na n gese yaa coalition nebã fãa beeme président parti politique rãmb beebe OSC rãmb me beebe yaa tõnd sẽn ka welg nedã n dat tẽngã manegrã yĩnga la tõnd sẽn naag taab woto wã ba sula tɩ sãn da be na baa tõnd na n kẽng ba tõnd moamã sã tõnd data laafɩ sãn na n gese tõnd tɩ yeelame tɩ yaa tõnd be b tẽngã pʋgẽ kaan wã n ka mi toogã sẽn tat be. Sẽn ket tɩ kẽnd rella neb nins sẽn zoe yilla baab temse la b be weoogẽ wã a maan zug tɩm toore wilgame tɩ yaa sẽn be b weoogẽ wã menga mi mosɩɩb ning sẽn be beene la sẽn-pa re sẽn be b ka wã a pa tolg n mi yɛl nins sẽn be be la nin-buiidã fãa gil kɛpɩ sã n na a taaba mikdame tɩ bugmã sẽn wi tɩ weoogã pʋg beenrã a tõog n ki. Nina menga na n sʋk na n gẽem sʋk n ges beoogo n na n taa beoogo. Fo ka mi fo sãn be tẽngã pʋgẽ ka fo ka tõe n bãnge la sẽn be b weoogẽ wã yaa tʋʋg n sɩd tarba yaa rẽ me n kɩte tɩ tõnd me yãk yam bũmb raarã n yet tɩ b wa yãmb wa n wa sõng tõndo tɩ d koesã paam n ta Burkina bɛmã fãa zãnga tɩ b na taab ne sũurã yembre, yamã yembre, ne raabã yembre tɩ d na taab n zems taaba tɩ Wẽnnaam sãn sõng zĩ-kãng pʋgẽ, Wẽnnaam manegda yella n kõdo la da wela taabe. Rẽnga sulla wilgame tɩ bãmb tẽedã bala tɩ bãmb koɛɛsã na n taa zĩig ning sẽn sõm n ta la bãmb me na n sebg b soka tɩ Burkina Faso ka nin-bʋɩda wom taab la b lebg n kõ taab sugrã bɩ b tõog n kẽesa b toogo d sã n na n tẽ tɩ CBRP wã yaa lagm n tar sul sẽn lagm n bui bui taaba tɩ yaa parti politik rãmba la ninsaala sula buud to-tore la sẽn na n taab botoonrã. Sẽn ket tɩ kẽedb na tõog yãag nin-buiidã sẽn be nimbãanegã pʋgẽ t'a yir bari bãmb neb tũud n taasa yɩ me seg kɩ ba kɩt tɩ ba tʋʋd ne fa-kiuugã sẽn piila naas wagdg kãndre na n wilgi tɩ sã yaa ne neb sẽn na n yɩɩg million 3 la pʋsʋka n be kom la ko-yũud pʋgẽ sẽn tũ ne yõ-kogl kaalga sẽn be Burkina Faso kãndra yaa rẽ tɩ b zẽkd koɛɛga n kot Burkina Faso goonɛɛra tɩ b luglg tẽn-gugbre na n yɩlga sɩd ges nin-bãmba rãmba sõngr yelle. B kell n kosa Burkina Faso nin-buiida neb la ninsba nus sẽn sõsõ tɩ ned fãa tʋma nuga loaabẽ n sõnge tɩ b ges neb la ninsba sẽn yaa zoɛtba n be kom la ko-yũudã pʋgẽ bɩ tɩ bãng bãmb tigsga koe-zut la ninsba fãa sẽn yɩ beenã. Nin-bʋɩɩda sẽn be namsg pʋgẽ sẽn tũ ne yõ-kogl kaalgã sẽn be Burkina Faso wã ada yel-kãng yaa sababu tɩ sã yaa ne MCR taoor soaba bãmb na n yib sɩdd wã pʋgẽ neb sẽn na yɩɩg million 3 sẽn yaa zoɛtba bee Burkina Faso kãndre b sã n na n dɩk ligd n kẽes nin-bãmba rãmba zãabã pʋgẽ a yaa bũmb sẽn tõe n taa seefa wa miliyar 93 pis sã n ne magb la ninga sẽn gãneg yʋʋm 121 pʋgẽ. Rãndã yʋʋmdã sẽn ket n kẽed ne seb kãnga b wilgame tɩ yaa neb sẽn na n yɩɩg million 3 la pʋsʋka n be nimbãanegã pʋgẽ kom la ko-yũudu yel bãmb fãa kɩtame tɩ sã ne Mouvement pour le changement et la renaissance MCR rãmba bãmb na n zẽ koɛɛga sã yaa ne t'a yʋr bari yaa sũ-sãang sɩd-sɩda bãmb sẽn bao naam n ka paam yʋʋm 120 wa b wilgame tɩ pa na mubem nina la b yẽd b tʋba tɩ nin-bʋɩɩda be nimbãaneg pʋgẽ ye. Burkina Faso nin-bʋɩɩda sẽn kelemd n wẽed kũngã kɩtame tɩ bãmb na yib sɩdd wa pʋgẽ rẽndame tɩ teel taab sɩd-sɩd zĩnde tɩ b koot Burkina Faso goos neera tɩ rẽndame tɩ b luglg tẽn-gubri n na n ges yel-kãng tao-tao. MCR wilgame tɩ sẽn na yɩlga tɩ b yis nin-bʋɩɩda b nonga la b nimbãanegã pʋgẽ wã ned fãa sõm n lʋɩɩsa a toogo a ta yur bãmb sẽn seg kɩba ketbã b kosa Burkina Faso goos neera tɩ b rɩk noor sẽn kẽed b na yõbg goos neera wa sɩl fãnta wã yiibu n na yɩl tɩ b tõog n bolgo n kẽes nin-bʋɩɩda sõngr pʋgẽ d sã n get rũndã rũnnã a nintãm sigda a pʋgẽ. Koe-noogo n kõ Canal Plus raadensã fãa gilli tɩ sẽn zems tʋʋl ne fa-kiuugã sẽn piila naase bãmb me talla sɛka ne kɩ ba kɩt tɩ ba wagd kãndre n na n wilg bõn-paala b sẽn dɩk na n kõ b raadensã yaa rẽ tɩ bulgame tɩ décodeur HD wa yẽ na n lebga wakir kobisi yãmb sã n be formule évasion wã yẽ yaa sẽn na n zẽke n tɩ tãag sẽoogã kiuugã rasmã nii wã sẽn wate. Canal Plus Burkina rãmb kell n bẽda sɛka ne kɩ ba kɩt ba na n wilg b sẽn n paale b sẽn boond tɩ série télévisée Ekayi yaa bõn-paalle b sẽn na n yɩɩsa ka ne tʋʋl ne fa-kiuuga rasem 65 sẽn wate tɩ nebã paam n gese. Abdul Rahim yẽ yẽ leb n paasa Béranger Zambelongo kõ tɩ d la vẽenem n yɩɩd wotone. Canal Plus rãmb sẽn maana b sĩnimã sẽn pa kaoos botoonda b lebg n le wa ne sĩnimã to sẽn na n tõoge kõ nin-buiidã fãa gill kɛpɩ sĩnim me sẽn kõt saglas buud to-tore hal tɩ beendã mikdame tɩ b kẽnga Gabon Kod n Vaare n na n tʋg n maan sĩnim kãng beenda sula sugdã fãa gill kɛpɩ a yɩa beenre rẽ yĩnga sĩnimã b sẽn tõog n gilem tẽms ka tɛka n na n tõog n maana botoond la b wilgame tɩ b na n yiisa la avril kiugrã sẽn 65 la sẽn na n yɩl n tɩ neb ninsã fãa gill kɛpɩ sẽn pa tar b décodeur b wilgame tɩ sẽn kẽede ne wala décodeur b tara bũmb lebga wakil 90 hal n na n tog t'a me wã kiuga rasmã nii yʋʋm 361 bũmb sẽn tõe n yɩ soaba b n kɩt tɩ neb nins n dagenda pa paab n kẽes b toogo Canal Plus pʋgẽ tõe n kẽes b toogo wala Bukari Zorom sẽn wilg tɩ Canal Plus n wa ne losrem ninga a yaa bũmb sẽn ka tɛka. N mikame tɩ no-rɛɛrã kiuga ne mopẽmba karemba kiuga yaa sõng taab wãnkatɛ tɩ tõnd maan promotion bonus namba yãmb n lebg n tʋg n maneg abonnement renouvelle abonnement yãmb na paama bonus yẽ pipi kiba noogã. Yĩm soab kiba noogɔ yaa neb la sẽn na pa tar décodeur. Nu lila wakile kobisi sẽn sɩng avril kiuga sã pila nu beoog tɛka décodeur wakile kobisi tɩ yãmb rɩkɛ ne formule évasion waki tɩ sɩɩbã formule. Donc tɩ yɩla kobisi tɩ yãmb paam décodeur ne teeda ne laaga ne kiu abonnement ne tɩ yãmb me paam n gete. Wilgame tɩ sẽn kẽede walla kalam plus la sugda botonrã a Bukari Zoram wilgame tɩ b rag n tõe n menga n gɛta ne nug n bãnga la bãmb me lebg n maana rẽmsg buud to-toor sẽn na yel n tɩ yel sãnd b sã n wa yit Canal Plus botonre tɩ pa kom-bõoneg rẽega bɩ b tõe n gɩdge tɩ ra wa yãng zãnga. Tõnd me tʋmd nuna tɩl wa tõnd get tɩl wa zakẽ ne décodeur ne tɩl wa menga la bãng paalsã kɩtame tɩ tõnd n bol soab tɩ application Canal Plus wa tɩ kɩt tɩ ba yãmb ka be zakẽ, yãmb bɩ ragẽ wo, tɩ yãmb bɩ tẽngã pʋgẽ, tɩ yãmb yitɩ soro, yãmb tõe n get tɩl wa telefõn zugu ne My Canal. La My Canal la wãnkat yĩme tõe n dig n kõ kõma tɩ b getẽ la sãn dɩk My Canal n kõ kõma tɩ b get tɩ b tʋg n get tɩ wa film sẽn pa sõma ne kõmba. Donc kɩtame tõnd pas tõnd bol soab tɩ profil kid yẽ yaa profil yaa zĩ yãmb tʋg n kẽ tɩ yãmb sãn kẽ n kõ bi-menga sãn tõe n ges sãn pa dessin animé ne film namba sẽn yaa kõmba film. Sẽn na n tog n baase sẽn sɩng ne avril la kiuga rasem 14 botonde a mikdame tɩ Canal Plus sʋl n sugda boton la b sã n tõog n maana abonnement wã rasem 15 la kõte yã tɩ tõog n ges sã ne sɛn dãmbã fãa gill kɛpe bũmb me sẽn tõe n yãage kirist-tẽedbã la lislaoamba sẽn be no-loeer pʋgẽ botonrã tɩ sɛn sãndba bɩ b tõe n paam n gese. Pak yaa Zeezi Kirist vʋʋgre n wilgdẽ tɩ vɩɩm tõoga kũum rasem 14 loogr poore. Tugum katolik tẽedbã sẽn kẽ no-loeer pʋgẽ neeme tɩ zẽka n dɛbda a saab zĩigi yaa rẽ tɩ ata tʋ ne fa kiuga rasem 15 wa sẽn wa tɩ Burkina Faso la tẽn-zems kirist tẽedba na maana Pak tigre. Yaa wakat kãnga la cardinal Philippe Ouédraogo zẽkd koɛɛga n kõt Burkina Faso nin-buiida sẽn be sasa toog pʋgẽ bɩ tɩ kelge. Mosã maana bel-bũn tɩ yʋʋn fãa ne a fu-goabga, yʋʋn fãa ne a yɛla ne a tiga rõnda. Wẽnd maana naam le kõd yʋʋmde tõnd katolik rãmbã tɩ d be wakat kãseng pʋgẽ. D sɩnga ne no-loeere rasem 14 no-loeere sẽn baasde semaine kãngã b sẽn boond tɩ semaine kãsenga, semaine sõngo. Semaine sõnga a kʋmda bũmb ning fãa tõnd Soaala Zeezi Krista sẽn maane ne b namsgo, ne b kũum, ne b vʋʋgre, tɩ dũni paam tɩlgre, dũni paam yolsgo, dũni paam fãagre. Yaa yel-kãensã la tõnd sẽn maand semaine kãngã boond tɩ semaine kãsenga sẽn pogl vãad kibsã. La semaine na a ra kãsẽ sẽn yɩɩda yaa rasem a tãabã la mus-sõngo, arzũm sõngo la sibr sõngo. Dẽnd tõe n baasame n yeele aya ya wala Pape Benoît François sẽn tõnd bũmb a rɩka makre tɩ d sirg lalsã la d me põ rãmba põ ne moor yaa bõe radgo t'a radgo d sirg y sirg lalsã la d me radg. Voilà, donc d sirg lalsã yaa bõe lalse d sirg beem lalse, d sirg yĩgsem to lalse, d sirg maam n yɩɩd fo malse yãmb yaa bõe wã, d sirg kʋ-taab lalse, d sirg yãkem to yʋʋre, d sirg rɩ n basem to wã la d ges sẽn tõe n wa rẽ ne buiidã fãa bɩ d sirg lal-kãensã yaa la d me põ rãmba d me ned fãa me radg ala wʋm taaba maag n meng ne m to aya bao saam-bilame biiri nonglmã dẽ sẽn ka be zaman pa tõe n kẽng tɩrga, rẽ sẽn ka be zak pa tõe n yɩ zak tɩrga, rẽ sẽn ka be sul pa tõe n yɩ sul tɩrga. Yaa kũuni sẽn tong kõ soaala ned sũur fãa. Bũmb gõdb sã n wa yɩɩd gũudg télévision 3 TV gɛtba yẽ yaa sẽn kao yaa koe-kãng zug me la d na n pʋʋs taab rũnnã Wẽnnaam kõd paka tigr ne laafɩ tɩ d ket n be ne taab ra la wakat buud fãa. Wẽnna sõsg y fãa gill laafɩ.